suis né d'une larme, celle de ma lande natale, pleurant déjà notre séparation. Ici, à 2 pas de la modeste église de Lubon, aux confins des départements des Landes, du Lot-et-Garonne et de la Gironde. Dans cet écrin humide boisé de pin, moi, le ciron, j'ai jeté mon eau pure comme le diamant, et c'est sur un ruban d'or que j'entreprends paisiblement mon voyage. La monotonie est trompeuse, tendez l'oreille, écoutez la mélopée triste des fées lagunes qui se sont penchées sur mon berceau, celle de la fosse du cap de la Serre, de la Guassède, du Cagaouille, de la Roustousse, j'en oublie. Tous ces noms étranges donnés par les hommes à ces lentilles cachées dans la forêt expriment une humeur capricieuse, celle des eaux, superficielles et pourtant invisibles de mon pays natal. Oui, je suis né de cette étreinte mystérieuse avec le sable, et si vous peinez à le croire, demandez au Martin pêcheur. Il vous dira, il me connaît si bien. Laissez-vous guider par son survol furtif. La route sera modeste, à peine une centaine de kilomètres. Mais tant de découvertes de paysages, de raretés animales et végétales, tant de vestiges, de mystères et d'histoires vous attendent. Soudain, le cours de mon destin s'accélère. Mon ondulation nonchalante rencontre l'abrupt plateau calcaire du Bazadais, et c'est avec envie que je m'engage dans la faille, dessinant mon lit à la manière d'une lame dans le beige de la roche. Je m'engouffre dans ces gorges taillées patiemment, sous la frondaison d'une surprenante hêtraie qui s'est acclimatée ici, sous le charme de mes rives. J'offre alors un territoire riche et sauvage, aux loutres, aux tortues cistudes. Mes eaux poissonneuses gagnent en puissance, aidées par le suintement des nappes et grossies par les innombrables ruisseaux que je croise. Je deviens alors source de vie. Les hommes, depuis longtemps, le savent, eux qui ont érigé tant de retenues, vestiges d'une activité ancestrale bien vivante encore aujourd'hui. Je suis désormais le noble Ciron, seigneur du plateau, artère humide et verte, source de fraîcheur et d'abondance, glissant le long de l'escarpe du château de Cazeneuve, où les yeux attendris d'Henri IV et de la reine Margot se sont posés sur moi. Plus loin, fièrement, je passe à quelques jets de flèches des archères du puissant château de Villandreau, en murmurant de mes eaux fraîches. Ici, dans ces terres que je traverse, je règne sereinement. Enfin, je fais échange de ce territoire encaissé avec les tendres collines de l'opulent Sauternais.
Dissimulé sous une forêt-galerie singulièrement humide, j'offre alors un trésor inestimable aux vignes qui m'entourent. La pourriture noble, fille de la brume, qui parera d'or leur vin liquoreux, livrant ainsi aux hommes tout le faste de ma fortune originelle. Allégé, filant sur mon lit d'alluvion, je m'offre désormais au plaisir de mes visiteurs, me projetant déjà dans mon ultime offrande, celle de mes eaux cristallines qui se mêleront, joyeuses, à l'ocre indifférent de Dame Garonne. Adieu, Martin pêcheur, à moi l'océan.